Pining ki thom karitang protima ki lingpi chikimo men pen football ki pathu ki pangchengar ni nura club atum goal ki thom pen kachipahai pon patumi preni phai siani Sildharampur Jorterona ronglong karitang protima ki lingpi men pen phong thom ke chok football tournament pangcheng ponlo bangso ki pathu riso chingri sport club atum pen chipatir pi pon bangso ki pathu ki cheng siarani ki pathu pon atum lake nura club pen Rachinja FC tumang bongsi pathu ponlo Nura club atum ki thek siara jok goal ki thom pen Rachinja FC tumaphan param ponlo Karitang protima ki lingpia kai lamo alangni chor bimar ronghang ahin pen than bachini ponlo protima ki lingpi amehang ki thek lake Pharokreser kebra phokebra sir kepaning kansi amehang nang thek ponlo protima ki lingpia rangni Pharokreser kebra Trokner kebra isianing kan pensi Sukraghat LP School alongsi Lothan bangphi mate teacher asaisi ke klem pangcheng ponlo alangli protima ki lingpi surhinira troxia ningkan kiso cholong loklo kiso cholong lok ajoksi labangso appear thepen chiu ponang koklo kalitang protima ki lingpia phan kaching honament pen phong thom ki chok football tournament ki bi pon pado ponlo labangso football tournament ki bi pon along ki hai aterang tum trophy lapen tangka suring koi lapen runner up kirem aterang tum trophy lake tangka suri kre pho pajir ponji ki pathu mate player tumaphan best player best goalkeeper higher score atum aphan tame nong e pajir ponji pusi kalitang protima ki lingpia chor bimau rong hang pen than pachini ponlo labangso football tournament ki bialong referee khorsing terang Kasa referee Jerlong Timong DSA referee lapen Harlong Birong Phar DSA referee 4 referee CM Beatum pen si langchari ponlo Bangso ke pathu ki pangcheng amai long aluhia man pen kachetong din Mahamaya ex VDC chairman Longsing Tongbi Rong Asar Phentom Teron Bimal Rong Hang Komol Rong Hang Mongal Sing Rong Hang Longkiri Rong Hang Kamal Sing Rong Hang Pahar Sing Rong Hang Ruby Sing Rong Hang Salong Ki Rong Hang atum chetong din si Kalitang protima ki lingpi amen pen football tournament ki bipon pangcheng lo Pining pen gang thong ma chok lo la si protima ki lingpi nilichor amen pen si first second third ang deng lo ningang thong ke chok lo la so si pini ke pathu ke cheng lo ko mama terang serang abang ke Rasingya Klampen Nurak Club la ang tum dorni ang bong si pini ke dak opening match ke pathu iklo ke hai nong e bang 20,000 pen la jitu runner saba bang ke 15,000 hello apel la zolong best player doi best scorer doi yo la so ahin ke bipon asi pining ani continue ngam thom lo do la si pining ke pachok ani kalo ningkang ga thom ke chok lo si pini ke opening ago game thulo la ke open te tum je thanlo la singja klampen Nura club ang bongsi pini da opening game a match ke pathu bom iglo non le tum thek long ateng te hakko nilita players lo neta ke pathu bom ma holo abang lo tista non jitu ke thek long ke a technique bang practice a man thek bon bom lo amba a feel me ta hakko ni to pathil ke pathu a feel son an ke socialo dak ilitum dak son se pendang lok pithe a facility mo khata hakko pen practice asinon ilitum chingthur ponwom lo pusini lihin pen ke chini thulo kauli alang ke jonmu ke 1959 asi lasi 2007 anin kan si okospat thilo apujo la so kahini ke ningduk meme biji pibom hut thilo a biji bang expired date la so ason ngadam tanga biji si pilong rong la lo la so pensi nilitum ke la PTE pusi ke bisas dam LP school a master ni se claim hala 1981 pensi alang nang claim bom lo o karyang ko pensi claim bom kuna school long Sokraghat LP school long si 1981 pensi claim lo 2007 ani kan si alang li Dong mukak pen sem singing pi karbing long live